Buenas tardes, soy Javier Mendoza de la carrera Mecánica Industrial. En este momento vamos a realizar el proceso de soldadura por arco revestido, que es el electrodo 63, el espesor de 1/8. Para empezar, lo primero que tenemos que hacer es nuestra medida de seguridad e inspección de nuestros equipos antes de iniciar la labor. Vamos a acá. Mencionamos que nuestros enchufes estén correctamente y no haya ninguna anomalía. Procedemos a conectar. Siguiente, nuestra puesta de tierra está en buenas condiciones. ¿Cuánto es? ¿32? Siguiente, empezamos a poner Fuera de la zona. nuestros equipos de EPP, nuestra casaca de cuero. Para evitar el calor, las quemaduras en la piel. Entonces, es muy importante contar con nuestros EPPs. Siguiente tenemos nuestra mascarilla para humos metálicos. Tenemos nuestra careta. Tenemos nuestros guantes de cuero. Este es bobilla, nuestro pincel y nuestros lentes. Procedemos a graduar el amperaje. Tenemos nuestro amperaje graduado en 115 amperios y vamos a proceder a soldar. Como podemos ver ahí, Tenemos una soldadura que nuestro operaje en 115 ha sido el adecuado, no tenemos socavación, tenemos bastante adherencia la soldadura al metal. Entonces de esa manera hemos mejorado en la graduación de nuestro amperaje, el posicionamiento y el grado del electrodo aproximado a 60 grados. Entonces de esa manera hemos logrado un avance bastante homogéneo en nuestro cordón y con nuestras medidas de seguridad, que eso debemos tener en cuenta antes de cada trabajo. Muchas gracias, eso sería todo.